Hello, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sha caˉ laˇ ve yoˬ meh. Ha lehˬ ve dawˇ sha ve bon biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ October ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, mawꞈ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh g'a tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, 50 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawˆ ehˉ 23 hpehꞈ ve yoˬ. 50 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawˆ ehˉ 23. Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ htaꞈ te leh, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi ve a, teˇ geh ve awˬ ceuˬ, teˇ geh teˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha awˬ chiˇ mvuh ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve, nyi ma cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ te leh, shu htaꞈ k'awꞈ hto maˍ piˇ hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ lawn, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ naˉ ve 5:18 awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw awˬ lawn shehˆ awˇ maˬ pehˬ leh, ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ sheh chiˇ mvuh liꞈ 50, 23 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ yoˬ. God be glory, G'uiˬsha awˬ meꞈ cawˬ piˇ k'oˆ gaˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ cawˬ tcuh gaˇ k'o, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 16, ka nehˉ 11 te 34 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ leh, neˇ geh ve chaw htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ hk'awꞈ nawˉ, neˇ geh ve yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ cuˇ leh te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ taˍ piˇ leh, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ hpeh jawꞈ piˇ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo keu taˍ piˇ ve yoˬ. Shehˍ k'aw hkui ve awˬ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬ hiˆ jaˇ laˇ leh htawnˍ yehˬ miˉ hpawnˬ baˬ peuˬ ve yoˬ. Htawnˍ hoˉ laˬ leh awˬ hk'aw leh htawnˍ yaˇ tawˆ e peuˬ hehˉ dawˇ yawˇ hk'aw tiˇ pehˍ tuˬ te ve, Pawˇluꞈ tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ leh, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ kawˆ jaˇ ve pa taw, yawˇ g'uˇ suhˍ lo boˆ taˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ leh, awˬ leh meuˇ htawnˍ, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ tehˬ awˬ na tawˆ la ve yoˬ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve G'uiˬsha g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ hiˆ piˇ lawˬ leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve leh G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ ve, G'uiˬsha ga laˇ puiˉ ve awˬ lawn htaꞈ mvuhꞈ k'aw ngaˇ leh chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ hpehꞈ ve law. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve, Nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'awꞈ caˇ nyi lawˇ nyi gaˇ ve pa taw, Iˉcaˆ htaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ k'awꞈ lawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yonˍ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Iˉcaˆ htaꞈ Mawˇriˆ hk'aw hk'oˆ lo yuˬ taˆ leh ca tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. Ca tuˉ tanˇ pawehˬ te ve maˇ heˆ, tuˉ tanˇ tehˬ tuˉ tanˇ na ve yoˬ. Aˉ hteꞈ g'awˬ tawˆ leh juˆ pehˍ a te teˇ hkui htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha awˬ yawˬ ehˉ yuˬ leh tuˉ tanˇ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ htaˇ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon hk'aˬ hk'e naꞈ piˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 16 te leh 18 awˬ hk'aw lo, Nawˬ lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ, maˇ sheˉ lai leh ngaˬ k'oˆ ve hk'e te ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ maˇ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve shehˇ shiˍ hk'a shuˍ maˇ la tuˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve yonˍ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nyi ma kaꞈ k'awꞈ cawˇ jaˇ ve pa taw leuˉ leh awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh chiˇ mvuh leh tanˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ ve a shaꞈ tiꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ tuꞈ hkuiˬ kaˍ kuiˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ kuiˬ caˇ paˍ ve laꞈ sheh teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ e tuˬ awˬ pon, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 7 te 12 awˬ hk'aw lo Saˍmo-eˍlaˆ uˉ peunˍ ve awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Miˇsaˍpaˍ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ lonˉ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ awˬ moˍ lonˉ shawˍ veu laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon caˇ cawˇ hoˆ la ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ leh, Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ yawˬ ehˉ teˇ hkeh yuˬ leh G'uiˬsha geh tuˉ tanˇ leh bon lawˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi mvuhˇ htehˆ ce a laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ htehˆ ce a laˇ ve pa taw leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaw kawˇ jaˇ ve pa taw yawˇ hui htaꞈ ca te luˬ tuˬ awˬ pon maˇ laˬ-oˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ te leh hpaw k'oꞈ e peuˬ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ Miˇzaˍpaˍ venˇ leh Sheˍ venˇ awˬ kaˬ lo tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ te ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Eˇbaˍneˍzaˍ tehꞈ meh piˇ ve, Eˇbaˍneˍzaˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Caˇ paˍ cawˇ hoˆ zuhˇ ve awˬ yanˇ, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ, dawˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a htaˇ, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ ve caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve, Eˇbaˍneˍzaˍ k'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ chehˇ ve mehˍ. Chiˇ mvuh tuˬ taˇ leuˇ. Chiˇ mvuh ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve pa taw, chiˇ mvuh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh haˆ haˆ vaˇ vaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Hk'a leh chiˇ mvuh chehˇ sheˍ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve lehˬ anˇ tuˬ htaꞈ hpehꞈ tawˆ la piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lehˬ anˇ tuˬ htaꞈ hpehꞈ tawˆ la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo Liꞈ hpu suhˉ hpawˇ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 6, 30 leh 44 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw 5000 g'aˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ 5000 g'aˇ ve htaꞈ yaˇ miˇ leh yaˇ ehˉ maˇ shawˍ le. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve htaꞈ ceh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, pehˬ caˍ piˇ ve awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ law leuˉ ve k'oˆ ve. K'o Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ kaꞈ, hkaoˍmonˇ suhˍ diˬ leh ngaˇ ehˉ a ciˉ ve htaꞈ cuˇ leh chaw 4000 g'aˇ htaꞈ k'awꞈ pehˬ caˍ piˇ ve awˬ hk'aw leh, caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'awˆ a nyi ve awˬ leuˉ kaꞈ suhˍ hk'awꞈ law leuˉ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh caˇ ve dawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ca shiˉ dawˬ shiˉ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ te laˇ ve. Awˬ lawn k'o, chiˇ mvuh ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ dawˇ cawˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ caˇ pfuhˇ dawˬ pfuhˇ caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ cawˬ tcuh piˇ lawˬ ve. Chi pa taw chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ti mi teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu yawˇ ve law. Teˇ ha htuˇ g'a ve chaw, 70 htuˇ ehˉ 80 htuˇ ehˉ g'a ve, caˇ maˇ lawꞈ hehˉ tehꞈ taˇ dawˇ. Ngaˬ 10 pun teˇ pun G'uiˬsha piˇ a k'o, ngaˬ cawˬ a ve chi caˇ maˇ lawꞈ tehꞈ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ dawˇ leh, hpu shi 10 pun teˇ pun maˇ k'oˆ, caˬ shiˍ 10 pun teˇ pun maˇ k'oˆ, chaw maˇ awˬ ve maˇ tanˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e te maˇ lawꞈ hehˉ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon naꞈ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, anˇ tuˬ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hkaoˍmonˇ g'aˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh, hkaoˍmonˇ shiˍ diˬ leh ngaˇ ehˉ a ciˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ pehˬ caˍ piˇ ve. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh peuˬ g'a k'o, cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ pon caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh lo caˇ leuˉ dawˬ leuˉ caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ cawˬ gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ-oˬ, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ oˇ maˇ k'oˆ g'a kaꞈ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lehˬ haˉ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, cawˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a pehˇ caˇ chehˇ ve, yaꞈ shawˉ teˇ poˍ te caˇ k'o yaꞈ puiˉ aˬ htoꞈ ma caˇ tuˬ naˍ dawˇ chehˇ ve yehˬ k'a laiˉ maˬ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ leh, ti mi cawˬ ve pa taw, caˬ hpeh caˬ lawˬ cawˬ ve pa taw, maˇ dawˇ haꞈ awˬ g'a caˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi te yaꞈ nyi g'aˇ ga caˇ paˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ-a. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ-a. Tiꞈ hteˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ-a. G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ htaˇ, ngaˬ hui ve chiˇ mvuh hkawˇ chi awˬ G'uiˬsha ve nyi ma htaꞈ yehˬ miˉ ca htawˆ e ve hk'e hpehꞈ ve ceˇ. G'uiˬsha chaw yawˇ yehˬ miˉ aꞈ nyi ma chiˇ mvuh piˇ a ve, chiˇ mvuh hkawˇ piˇ a ve pa taw, yawˇ G'uiˬsha yehˬ miˉ, nyi ma yehˬ miˉ aꞈ htawˆ piˇ a htaˇ, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw a leh nyi a laˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ e ve yoˬ. Chi pa taw lawˬ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ, caˇ loˍ caˇ k'o mawˬ tuˬ, yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ k'o, htawˆ loˍ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, chiˇ mvuh ve hkawˇ G'uiˬsha ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw piˇ ve tawˇ chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma yehˬ miˉ hpaw a leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ a laˇ k'o, oˇ, aˬ htoꞈ ma loˍ law le. Aˬ htoꞈ ma ga piˇ tuˬ loˍ le. Aˬ htoꞈ ma caꞈ piˇ tuˬ loˍ le. G'uiˬsha ve laꞈ sheh ngaˬ hui geh lo haˆ vaˇ gaˬ la tuˬ, chiˇ mvuh hkawˇ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ law. Chi pa taw Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 hkawꞈ hk'aw lo k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˇ. Teˇ ceuˬ le le hk'oˆ bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ nawˬ hui geh gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hk'e te chiˇ mvuh tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, tuˉ tanˇ ve tanˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ-oˆ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, a suˉ yaꞈ kanˉ te ve, caꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo company awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, tanˇ kaˍ te ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, teˇ nyi pon teˇ nyi shu geh yehˬ hk'aw kanˉ te caˇ ve, kawˇ shaˉ te ve, shu ve tcuhˉ k'aiˍ miˬ htaꞈ hpawˇ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a hu kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui maˇ hk'aˇ leh ngaˬ hui kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi hk'e te chehˇ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon kaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, bon naꞈ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ taˍ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ to awˬ pon loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve nyi ma ve dawˇ sha ha lehˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon biˇ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gu na laˇ, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ ve kanˉ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.